Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatul muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sairil asma'i was sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma nawwir qulubana fi dzikrillah la ilaha illallah. Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala ayadana wa habbatana indal mautana fin nabi kalimatan syahadatan alim nabi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. As-salatu mi'rajul mu'minin, yang artinya salat itu adalah mi'rajnya bagi orang yang mukminin. Salat itu mi'raj bagi orang mukmin, yang arti hakikat makna daripada mi'raj itu artinya berjumpa dan bertemuan. Berjumpa dan bertemuan dengan Allah wajib di dalam salat. Kalau secara syariat fasihnya bacaan, bujur aja. Tapi kalau di dalam hakikat walaupun fasih bacaannya, tapi dia tidak merasakan berjumpa kepada Allah, bagaimana? Salat sebagai orang Islam aja. As-salatu mi'rajul mu'minin, salat itu mi'raj bagi orang mukmin, berjumpa, bertemuan. Nah, kayak Pak anak bertemuan, pun kada mengenali dulu. Nah, jadi inti daripada salat itu berjumpa. Bila dia tidak merasakan lil hadirnya wujud zat diri Allah Ta'ala, maka tidak bisa dikatakan salat yang sempurna. Cuma salat sebagai orang Islam, pondasi orang Islam itu salat. Nah, makanya ya salat itu adalah tiang agama. Nah, jadi di dalam rahasia salat itu yang kita cari, ada juga salat-salatnya wail. Surah Al-Maun ayat 4 dan ayat 5, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka bagi kamu yang salat. Celaka bagi kamu yang salat karena lalai, lupa dengan keadaan diri Allah. Nah, keadaan lalai itu nang manggawi itu diri yang hidup. Amunnya kita manggawi biar kita husu tetap tertolak. Yang namanya husu itu apa? Bukan yang artinya keringat di napa-napa. Nah, itu salah. Bujur aja syariat. Yang namanya khusyuk itu pada hakikatnya simple. Hilangkan ingatan kamu, yang ada hanya ingatan Allah. Simple. Yang mangkat takbir itu nah ingat Allah. Yang rukuk sujud itu ingat Allah. Itu namanya khusyuk. Bilanya ingatan kamu tidak khusyuk, itu sedikit saja. Karena orang membahas kan, yang namanya khusyuk itu sama mirip dengan ikhlas. Khusyuk itu artinya hilangkan ingatan kamu, yang ada hanya ingatan Allah. Ganti asalnya kita nak ingat. Nah, itu kan khusyuk artinya. Yang namanya khusyuk itu kada kita nang berisi pengingatan. Jangankan nang maulah ingat, maulah kada ingat aja kalau. Nah, itu yang namanya dicari. Jadi berjumpanya Muhammad dengan Allah Ta'ala kan di situ secara syariat bujur. Nabi kita berjumpa dengan Allah Ta'ala melalui langit yang ketujuh, langit yang ke-8 mustawan, langit yang ke-9 rap-rap arash. Berarti jauh benar Tuhan lawan Nabi. Makanya kan surah Al-Isra ayat 1, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Maha suci Allah telah menjalankan hambanya. Berarti Tuhan menjalankan Muhammad
berarti parak lo Tuhan. Nah, jadi Nabi kita dijalankan oleh Allah. Kan ada berarti nih Tuhan. Kan apa jadi Isra Mi'raj Nabi Muhammad jauhnya menjumpai Allah Ta'ala langit yang ke-7 sampai yang ke-9. Pikiran tak boleh pulang. Lalu keluar hadis qudsi. Man zanna anna Muhammadun arabbihi ba'idan faqad kafar. Barang siapa yang memadakan Muhammad dan Allah Ta'ala itu jauh, maka kufur. Nah berarti kada jauh. Bujur aja dahulu waktu di bumi Muhammad namanya, waktu naik ke langit yang ke-7 ke-8 yang ke-9 pana wujud Muhammad tubadil terganti kepada wujud Allah. Kada ada lagi Muhammad Tuhan yang ada. Nah tersongkor jadi Muhammad karena nyata tersongkor tuh maksud hakikat Nabi Muhammad tidak ada lagi. Siapa yang ada? Zat wajibal wujud Allah Ta'ala. Lalu setelah turun ampeh Tuhan Muhammad pulang. Nah berapa ikung antara Muhammad dengan Allah? Satu wujud di dalam satu rasa rahasia. Kalau syariat bujur, Nabi Muhammad naik langit yang ke-9, langit ras-ras Arab. Nabi Muhammad bertemu dengan Allah, berarti dua. Syariat bujur aja kan orang syariat, tapi pilih. Kalau hakikat, kayak ini hakikat. Nabi Muhammad dengan Allah Ta'ala itu berjumpa sewujud, sehadap. Berarti sehadap itu sebutin hadap aja. Nah kayak ulunnya seekong sehadap. Nah kayak kita ini dua, pian menghadap ulun, ulun menghadap pian dua. Ada ini Nabi kita lawan Allah Ta'ala tuh sewujud, sehadap, senyawa, serasa, serahasia. Nah, karena ujar Tuhan ikam tuh Muhammad sebagai ganti aku. Aku berahasiakan pada diri kamu. Kamu tuh rahasia aku nah. Berapa ikung orangnya? Sangang orang. Nah, menurut orang kada tahu ya. Isra Mi'raj kada tembus. Kenapa jadi melalui langit yang ke-7? Bujur aja. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar kalam. Ada kada pada diri kita? Kan pada diri Nabi Muhammad tuh memang yakin nyata wujud Tuhan. Tapi bujur aja melalui langit yang ke-7. Jikalau tanpa melalui langit yang ke-7 terlambat sedikit paham. Nah, melalui langit yang ke-7, satu kudrat, iradat, ilmu, hayat sama besar kalam. Di mana andaknya kudrat? Di batis Nabi. Di mana andakan iradat Allah? Di hati Nabi. Di mana andakan ilmu Allah? Di otak akal pikir Nabi. Di mana andaknya sifat Tuhan hayat? Di ruh Nabi. Di mana sifat andakan sifat sama Allah? Di telinga Nabi. Di mana andakan sifat basar Allah? Di mata Nabi. Di mana andakan kalam Allah? Di mulut Nabi. Cari adalah. Nah, kalam Allah, basar Allah, sama Allah, kudrat Allah, iradat Allah, ilmu Allah, hayat Allah. Nah, berarti berjumpa kalau sudah. Nah, makanya ibaratnya artinya mengambil perintah syarat harus berjumpa dahulu. Bila kada berjumpa, syaratnya sebagai orang Islam. Al-ihsan antabudallah ka'annaka tarahu fa'ilam takun tarahu fa'innahu yaraka. Ihsan itu bahwa engkau menyembah Allah seolah-olah melihatnya. Dengan seolah-olah ini kada melihat biar. Aku seolah-olah melihat saya berarti kada melihat. Andai kata kamu tidak melihat dengan Allah, jelas kita tidak melihat. Namun Allah yang melihat pada biji matamu. Allah yang melihat pada sifat basarnya ke mata. Nah. Jadi di dalam salat itu artinya tuh badil diri Muhammad nyata wujud Allah. Jakanya Nabi kita kada turun mungkin dia nang kada bersambayangan tuh. Tapi sidin turun. Nah, makanya kalau sebelum artinya sidin berangkat di Isra Mi'raj, dibedah hati beliau, dikorek hati beliau, dibersih. Sidin bersih itu sidin mencontohkan kita benar. Kada sidin kada takliman li ummati, pelajaran bagi umat. Jadi 4 imbah dibersih lalu diisi. Kada mau dibersih aja kali diisi. Biar umpamanya membersih drum, membersih tandun, membersih
wadah WC atau wadah kamar mandi, pasti pian isi gula banyak. Nah, jadi bersih hati, tapi gak diisi. Kayak apa membersih hati? Banyak berzikir, bujur aja secara syariat. Banyak membaca salawat, bujur aja secara syariat. Banyak membaca tasbih, bujur aja secara syariat. Tapi ampun, pian merasa pian berzikir, rigat hati pian. Bilanya pian merasa pian membaca salawat, rigat hati pian. Supaya jangan pacul hati pian, isi dengan ganti dengan hati Allah Ta'ala. Itu terbadil. Makanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, apa itu? Kalau secara syariat Masjidil Haram di Makkah, Masjidil Aqsa di Palestina secara syariat. Kalau secara hakikat yang namanya Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu daripada perbuatan jasmani pindahkan kepada rohani. Nah itu ini dulu rasa sembahyang seorang merasa bagaimana awak kelap itu perbuatan Masjidil Haram misalnya nih. Ampe sudah naik akan ke Masjidil Aqsa rohani. Dulu mata nama lihat kala roh nama lihat. Dulu batasan berjalan, sekarang roh berjalan. Itu yang namanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang tadi berkait sekelilingnya. Apa yang diberkahi sekelilingnya nih? Hayat mengelilingi sifat basar, sifat sama, sifat kalam. Ayo, contoh, ya orang tawaf. Orang tawaf itu kan 7 kalau. Itu orang tawaf itu 7. Si hidup nambah keliling 7 lah. Hati ini nah, hayat hidup. Hidup nama mengelilingi kepada mata, melihat mata. Si hayat hidup mengelilingi ke telinga, mendengar telinga. Si hayat hidup mengelilingi ke muntung bakalam. Si hayat mengelilingi ke batis bakudrat. Si hayat mengelilingi ke hati bairadat. Itu sebenarnya tawaf pada hakikat. Nah, ada syariat, ada hakikat. Safa marwah, tinggi rendah, syariat hakikat, syariat hakikat. Mencukur salah paling sedikit 3. Artinya hilangkan akun ikam, hilangkan wujud ikam, tatak. Tahalul 3 kalau paling sedikit ini 3 kita wajib menuntut ilmu nah pikir tasawuf itu sebenarnya karena kegampangan orang anak umrah haji enggak ada ilmunya, bujur aja secara syariat itu bujur aja. Karena penentuan daripada haji itu di mana penentuan haji? 9 Zulhijjah. Disitulah wukuf kalbi, wukuf kalbi di padang Arafah. Wukuf itu apa? Wakaf bagana. Kalbi, hati, padang Arafah, Tuhan. Artinya tafakur, bagana, pikirkan. Di dalam hati kamu adakah Arafah? Di dalam wujud diri kamu adakah Tuhan? Nah itu yang namanya wukuf kalbi yang sah secara hakikat. Namun artinya secara syariat mungkin sah di hadapan manusia. Itu wukuf kalbi. Nah artinya mengambil mikat itu kan keluar daripada tanah haram. Apa hakikatnya? Keluarkan nang rasa daripada rasa wujud engkau. Itu mengambil mikat keluar daripada tanah haram. Lalu pakaian putih, pakaian suci. Pakaian putih maksudnya pakaian orang mati. Mau tuh kablan maut. Mati tinggal dirimu sebelum kau mati. Jadi mati kita kadang. Bila kita sudah mengeluarkan nang rasa daripada rasa engkau, kada lagi engkau. Makanya bilanya kita kadeda, bilanya kita mati lah. Larangannya apa? Dilarang memotong koko, dilarang minyak haram. Orang mati kalau lebih minyak haram itu maknanya. Nah di sini. Jadi ada manasik haji syariat, ada manasik haji hakikat. Namun syariat aja ya kepada hakikat kada kayak apa? Jangan dipaksakan mengucap aja aswat karena itu kada wajib. Tapi yang wajibnya itu, nah. Kalau hakikat mengucap hajar aswad itu pada hakikatnya bermasuk wujud pian kepada wujud Allah. Itu mengucap hajar aswad bermasuk kalau masukkan wujud kamu kepada wujud Allah Ta'ala. Apalagi melontar nah 7. Melontar iblis nang nih. Bukan yang di hadapan. Menang di hadapan iblis mahir dan kita akan melihat. Kalau kita tokon aja iblis tokon tawak ya toh tokon tawak dilimpar. Nah, apa yang ditawak? 7 iblis nang di dalam diri. Bukan artinya iblis nang di depan. Tawak. Kudrat ini kudrat Allah, bukan kudratku.
Bila kita nambah kudrat iblis, masih ada iblisnya. Bilanya kita kadang menawak iblis sendiri. Yang kedua, iradat Allah, bukan iradat kauna. Dua, ada iblisnya mati. Ilmu, ulun kada ilmu, ya Allah ilmu pian nah. Tiga, ada iblisnya. Hayat, hidup, ulun kada hidup, ya Allah pian hidup nah. Empat nah. Kuda tidak ilmu hayat. Sama, ulun kada mendengar nah. Basar, ulun kada melihat, ya Allah pian melihat. Kalam, orang kada berbicara, pian berbicara, mati sudah iblisnya di sini. Amun yang di hadapan, pian kada mau mati iblisnya. Nah, biar gencang nah, lihat itu orang-orang aja gencang benar menokon, tak boleh jar kadahi. Bertulisan, gak ada tulisannya. Maaf iblis sama iblis jangan bertutukunan. Iblis dalam diri ini nah, ini. Jadi jakanya berbahasa kasar lah. Seorang iblisnya. Bari adalah siapa nak melihat iblis jar bekong tu jar bila hanjaur jar. Nah ya lah maghribnya bujur kita nih bang iblisnya. Nah karena hati kita bisa seperti iblis, bisa seperti malaikat. Karena status manusia ini kan bagus. Khairul umur yang harus tahu sebaik-baik urusan di tengah. Bilanya kada baik iblis. B binatang sama bilanya baik malaikat. Makanya disitulah artinya kita harus berjumpa juga kepada Allah. Jangan Nabi juga yang berjumpa, kita berjumpa. Nabi itu mengisyaratkan takliman li ummati, pelajaran bagi umat supaya kita mencontoh Nabi. Maulah ibaratnya karena ada contohnya, ada contohnya. Nah, itu kan bersaksi. Jadi di langit yang ke-9 di situ, nah ini terbongkar. Lalu turun Nabi kita. Jadi ujar para sahabat sebelum naik tadi, ya Muhammad, berjumpa kapian. Ujar para sahabat nah, berjumpa. Kami kayak anak berjumpa juga. Nah di riwayat lain nih, kami hendak jumpa lihat Tuhan, jangan pian aja. Naik jasirin kan naik, ini kisahnya naik. Padahal kan naik itu artinya cara ibaratnya tuh dengan ilmu. Lalu kemudian para sahabat nih naik, hendak melihat Tuhan. Sekalinya siapa yang dilihat, tidak lain dan tidak bukan adalah wujud diri Muhammad. Nah ini sekalinya Allah Ta'ala diragapnya. Lalu Jarsilin memberikan isyarat berdiam. Diam. Amun ikam memadahkan aku Allah Ta'ala kaina na kaya Nabi Isa. Orang Tuhan Nabi Isa. Nah kan di situ ada. Lalu turun Nabi kita itu sebenarnya sudah bertemuan mengambil ijazah salat. Yang mana 50 yang akhirnya menjadi 5. Kan jadi wajib sudah. Dahulu bujur aja Rasulullah itu mengajarkan ilmu ma'rifat, ilmu tauhid 13 tahun belum ada lagi salat. Palingan sehari sekali salat. Wajar aja dahulu 13 tahun gak ada bersembahyangan. Tapi setelah ada perintah Isra Mi'raj, nah disitu lalu diwajibkan. Nah jar kita jar ibaratnya itu menuruti yang bahari jajar. Jadi kan 13 tahun lo menonton. Ayo dahulu kadeda kanderan. Kipas angin kadeda, kulkas kadeda, menakon pian boleh ke situ. Ayo boleh ke sembahyang. Jangan pian hendak bagi kipas angin. Jangan pian hendak artinya nang apa nah ada elektronik lampu kadeda bahari, lampu duduk. Nah jadi kan gak ada apa. Sekarang kan artinya sudah. Dahulu bujurnya 13 tahun kadeda sembahyang, perintahnya kadeda. Nah jadi artinya bersahadat, bersaksi itu ini. Makanya syahadat ini rusakan dulu. Amun kita saksi kita palsu lawan Tuhan berdosa. Kan kita di dalam salat itu intinya itu bersahadat, bersaksi. Ya di dalam tahiyat itu kayak kita umpamanya melihat peristiwa orang tabrakan, wah ini kita bersaksi, berarti saksi sumpah kita bujur. Kalau orang tabrakan kita kalau melihat lalu pian bersaksi, berarti sumpah pian palsu. Subuh sekali berdusta, zuhur 2 kali kalau tahiyat, asar 2 kali, isya 2 kali, nah maghrib 2 kali. Jadi kita 9 awal berdusta jangan Tuhan. Bujurinya tuh jar penyembahyang sakanya berdusta di hadapan Allah. Dia alim di hadapan manusia, tapi munafik di hadapan Allah Ta'ala. Ini yang tidak diinginkan. Makanya dikaji ilmu hakikat. Nah jadi di situ lalu. Nah, jadi ujar sahabat, ya Rasulullah, apa
oleh pian Isra Mi'raj. Nah, jadi oleh Rasulullah kalau Isra Mi'raj itu secara syariat salat bujur. Tapi kan syahadat berdahulu lah. Nah, kada mungkin salat. Kalau orang syariat oleh Nabi kita aja Isra Mi'raj itu salat bujur. Secara syariat. Kalau secara hakikat ini nah jadi ujar Nabi, wahai para sahabat kumpul ikam oleh kulawan Allah Ta'ala. Nah ini oleh-olehnya dengarkan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu syahadatku lawan Tuhan. Aku bersaksikan Tuhan bukan ikam berbeda, ikam lain. Karena aku berjumpa lawan Allah, itu syahadatku. Asyhadu an la ilaha illallah, syahadat tauhid. Asyhadu anna Muhammad, syahadat Rasul. Nah, ikampang ujar Nabi ini, wahai Abu Bakar, kada tahu. Nah, syahadat diri kamu lain aku. Itu asyhadu alla ilaha illallah, itu syahadat Nabi kita lawan Tuhan. Kita berbeda, lain. Nah, jadi ujar Nabi Abu Bakar, tahukah engkau? Kada tahu. Umar, kada tahu. Utsman, kada tahu. Sayyidina Ali. Nah, jadi Sayyidina Ali ini kan orang yang pintar jilma. Jadi jangan berbahasa banyak tuh cucubaan. Nah, ya Rasul ini asyhadu alla ilaha, asyhadu anna Muhammad, itu syahadat Allah Ta'ala. Syahadat kami benar titik itu mengambil baiat kasakabunut. Nah, itu kan kuncinya kan. Karena artinya sidin itu yang artinya nang membaiati seluruh dunia, bukan nang guru satu hamba sin seluruh dunia. Nang dari hadir mau dari mana Yaman datang wali sidin. Sidin keturunan daripada Datuk Lampayan. Nah, jadi di sini nang benarnya kada boleh pokok menyampaikan kacau ke sana. Kan posan sidin bilanya menyampaikan sini muak darah. Sakalambungin kada boleh kacau sama ke sana. Nah, makanya itu kunci ilmu lah. Jadi sidin 3 kata aja. Amun ku sampaikan disampaikan. Game sidin kada payu lagi ilmu nang lain. Nah, bujur. Makanya orang mesti kita benar titik itu. Asyhadu an la ilaha illallah, syahadat Allah Ta'ala. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah, syahadat Rasul. Syahadat kita benar titik. Itu. Ulun tak oleh jangan dahulu ini juga syahadat ya, itu bujur jujuran. Asyhadu illallah, asyhadu anna Muhammad ini terlebih Rasulullah, itu bujur. Tapi kan salah akhirnya ulun dapat bisa kebun itu. Asyhadu illallah Muhammad ainullah, ada juga lain. Ini yang rahasia, yaitu tuh mulai zaman Rasulullah. Ada di Al-Quran tuh, ada di surah Jumar ada. Nah itu kan mulai bahari lah. Jadi orang mengambil baiat tuh wajib kasakabur orang yang ilmu sini. Tapi siapa sudah siapa belum kalau. Makanya disempatakan walaupun pilih waktu. Karena orang menghadang orang banyak, karena orang sering berdua. Karena kan anak sidin, si Atailah itu yang artinya menyambung. Nah menyambung, karena kada tidak boleh. Kan kayak ini kisahnya dulu. Di waktu tahun 70-an kan berusaha kumpul tolak haji bakal banyu lawan Kaisar Kabunut Haji Ismail. Jadi di situ Kaisar Kabunut ini mati sore di muka Ibrahim. Nah lalu mati sore sidin 3 jam mendengar sidin kuryakan, tapi sidin mati sore. Nah di situ sidin perjalanan sidin nang ditampaikan surga, ditampaikan neraka, ditampaikan orang disiksa. Nah jadi lalu di situ sidin ya nang ini disuruh menyampaikan nang benar titik itu sebenarnya. Jadi bubuhan artinya nang para wale kan ujar sidin berusaha kumpul to memerahkan anak bini keluarga. Nah sama guru-guru lain ada sidin diizini. Nah kawat seluruh dunia. Nah kayak itu kisahnya. Makanya bebuana Malaysia, bebuana di mana nang kaltem kalbar datangan nang babaiat lawan sidin. Jangan kita orang yang awam, guru-guru besar aja dan juga artinya Habib mengambil 3 kata ya. Nah itu fungsinya, itu jaka ibaratnya itu kuncinya ilmu. Ibaratnya lading tuh walaupun lading pisau nang handap, tapi kawat menyembelih sapi. Nah jadi ada artinya anggaplah guru juga lah. Jadi ulun bawai kesananya belum mau jisirin, kada ada jisirin. Ayo pian umpat ulun, pian bebet di kendaraan, duitnya ulun bebet kesana ayo ay. Asalnya kan dengar merasa ilmu hebat nih, terus saya masuk ke dalam kamar di bait sidin, tahu ngot kayak pojer ulun,
Iya jar, untung aja membawa aku jar. Nah ada mati orang bilang mata jangan miring. Nah ini itu gratis belum lah. Gratis kan, kada dicintai itu kan, itu. Nya anak kada aku keras kepala itu nah. Pokoknya kada ada yang dirahasiakan. Memang kada dirahasiakan, tapi amanat ini nak kada boleh. Ulun jangan boleh kawa kada kada boleh. Guru siapapun kada ada di sini. Dasar kada ada ya Pak. Nah jadi sidin inilah yang diizinkan lawan Rasulullah. Nah waktu sidin artinya dapat izin tuh di situ waktu malam salikur tuh di sidin nah kayak nih langit di sini mencilat langitnya kayak belah dua. Nah, lalu di situ sidin nang dapat ilmu nang benar titik-titik ini tadi. Nah lalu diizinkan. Jadi esoknya banyak orang datangan ini kita tahu nah di mana-mana datangan sampai sekarang sidin meninggal kan jadi anak pulang. Nang lain-lain itu kada boleh membiatikan berpeku barang sanak. Cuma nang bongso itu nang artinya nang boleh membiati. Kalau nang lain kada boleh. Baginya ulun kada ada apa-apanya. Nah, jadi banyak jemaah ulun pian pengguru jar. Pakada aku nolong tadir dasar asli, ulun rancak bubuhannya. Nah, jadi tak kisah pulang. Kan ada jemaah ulun ini nah. Bertiga. Yang bertiganya pas beban bambung juga jemaah ulun juga. Jadi ulun bawa ke sana. Ulun ini kan kedanak je cak ibaratnya membentas wadah itu hanya kanyang sorangan kedanak juga. Ulun bawa iba tiga. Jadi nang berdua ini akor pian. Nang seekong ini nah, mau aja. Mana kayak itu jar betul ilmu guru nih jar. Kada aja ulang kada. Tapi ini udah kayak meremehkan. Akhirnya kada sampai setengah tahun stroke-nya beraan umurnya. Ini meninggal bang sudah menandakan dapat rahmat gitu nah. Nah jadi kada kawa di Hawaii. Ada juga mana kayak itu aja jar, imba sudah di BAT nih. Nang kayak itu tuh nang iyanya. Nah, jadi nang mana nang agar nang guru-guru sudahan. Cuma tergantung gurunya, ada juga nang kada membawa muridnya, ada juga inya aja nang kanyang makan lempeng. Menurut suruh membawa sudah nah, berapa dari ribuan dulu membawa. Rasakan nabian. Rasakan nah, iya itu. Nah, jadi disitulah artinya syahadat mulai berdiri juga. Karena asyhadu alla ilaha illallah ta'ala. Asyhadu anna Muhammad kan syahadat Muhammad, syahadat kita bang. Nah itu maksudnya. Ya nang titik tadi. Nah, jadi di sini sebenarnya kan sudah hubungan beliau nih ya. Lawas sudah nang 5 tahun lah beda lah. Nah, jadi artinya mengumpulkan orang bilangnya ada nang 10 bertolak kata nah. Bon saya ikung berdua aja. Soalnya nang anak tuh jauh rumah daripada nang Kubah sidin. Nya kan anak tuh ke Kubah itu Bang BAT. Sekarang ini kan banyak bon batu licin nang Kota Baru, nang dari Palangkaraya sampai nang jadi banyak. Jadi sekarang ada taros gitu nah. Jadi itu kunci daripada ilmu memang ada dalam Al-Quran. Jadi peribahasanya itu ya kan guru sekumpul kada kawaji sidin panang-panangan artinya kada ada izinnya. Ada kan anak bini keluarga. Nah kalau nya Haji Ismail ini kayak Ismail nang di Sakabun itu sidin ada izinnya lalu kawal seluruh dunia. Makanya orang-orang nang banyak nang orang hadir maut Malaysia itu kan datangan. Jadi sidin semalam ada ya sidin madang orang Malaysia lagi. Sidin kan anak bulik nih, anak habis umur, jadi madang pas orang mana tuh orang beli papan sama Linda di tangan, ada yang kada sampat babi di tengah jalan meninggal sidin, ada yang menangis, kada sampat nih. Nah jadi orang Malaysia itu mungkin sudah datang, lalu sidin innalillah. Jadi bilanya artinya babi ke situ pian rasakan lain. Ulun kita rasanya mengarasi juga, guru ulun Jepang dulu membawai, wajar ulun ini, ayo aja sidin, 4 aja sidin 4 meninggal dia arwah guru ulun tuh. Oh dasar bujur nya kayak ini bahari itu juga sidin ada membeti orang. Jadi ada orang tuh merampok, jadi merampok dipakainya ilmu itu. Nah lalu dipadahkan orang sidinnya sesat, padahal nang merampok itu nang tersalah. Nah kayak ulun nih menjalungi pian lading, jalun kupas bawang, kupas buah, tabas rumput, tapi pian membawa artinya lading membunuhi orang. Lalu ulun dipadang orang salah, pada pian salah. Nah jadi di situ. Nah jadi itu hasil daripada Isra Mi'raj tadi, bukan salat. Salat itu nomor 2. Kan oleh-oleh daripada Rasulullah Isra Mi'raj itu ini tadi. Yang benar titik hanya salat. Kalau orang salat kelak. Kalau orang akhir syahadat. Nah itu syahadat kita lah itu. Makanya kan syahadat dalam diri.
Nah, asyhadu alla ilaha tauhid, sadar taala, asyhadu anna sadar rasul, sadar kita yang di situ tuh ambil. Banyak sini nang berapa ratus ribu sudah orang bebiat nanda tangan. Cuma orang kan kada wani berkisah. Kalau nang tersalah kan halo keluar darah halo garing. Nah, jadi di situ. Jadi istilahnya itu nah 3 kata itu nah. Itu kita meninggal itu juga amalnya itu juga. Nah, 3 kata tuh ada memang dalam Al-Qur'an ulun cari ada surah Zumar ayatnya yang kada tahu. Nah, jadi disitulah tahu aja daripada kada memudahkan. Kalau memudahkan sama ibu bohong. Nah, jadi istilahnya disitulah. Jadi ibarat itu baik itu mengambil syahadat diri. Itu syahadat diri sebenarnya lah. Ya banyak orang dari guru ini ulun mengambil itu oh ya juga ini itu aja. Tapi pas terakhir ulun bedakan, ulun samakan, ulun teliti oh sekali ya mengambil sakabunut tuh. Nah itu perjalanan ulun berguru. Jadi nah aslinya iya nang sakabunut itu kada melenceng. Kalau nang lain itu kan melenceng syahadatnya ini itu pasti benar. Nah jadi kada tak salah lagi. Nah jadi Isra Mi'raj tadi artinya itu berjumpa lawan Tuhan. Bila nyinya kada berjumpa lawan Tuhan, maka syaratnya kada beriman. Hanya sebagai orang Islam, tetap dia di dalam kekufuran. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.